Peil Ghaelach ar dtús tráthnóna agus siad Gaillimh ba sciobthaí a thosaigh i Staid an Phiarsaigh agus Damien Comer agus Gareth Bradshaw beirt á gcur chun cinn ón imirt taobh istigh de nóiméad. Bhí Maigh Eo go mór ar ais sa gcoimhlint áfach nuair a tháinig iarracht Cillian O'Connor ar ais ón bposta agus bháigh Kevin McLoughlin go cúl na heangaí. Bhí an chóir leis an bhfoireann baile sa gcéad leath agus bhí leithéidí Michael Daly, Shane Walsh agus Johnny Heaney ag baint leas mhaith aisti. Ciceanna saora Chillian O'Connor a bhí ag coinneáil Mhaigh Eo san imirt ach buaileadh buille ansin orthu nuair a tharraing Keith Higgins dorn ar Damien Comer, é siúd díbrithe láithreach ag an réiteoir. Fergal Boland mar sin féin ag cinntiú nár chrom Maigh Eo ach cúilín amháin chun deiridh ag leath ama. Is ag tús an dara leath a bhain Gaillimh an fómhar, cheithre chúilín breá aimsithe acusan sa gcéad 12 nóiméad. Choinnigh scóranna maithe, áfach, ag Andy Moran agus ag Patrick Durcan, Maigh Eo ó uisce cúpla cúilín. Mhéadaigh péire as a chéile ansin ag Gary Sice an bhearna. Ach is beag nár bhronn Gaillimh cúl seafóideach ansin ar Mhaigh Eo ach ar bhealach éigin ní ghabhfadh sí ann. Rinne Cillian O'Connor a mhíle dhícheall ansin ó fhoireann a tharraingt ón tsáinn ach chlis orthu arís ar éigean. Bua le cúilín amháin ag Gaillimh agus siad anois a bheidh i gcluiche ceannais Chonnacht.